Góðan daginn, velkomin í Íslensku fyrir útlendinga. Fyrst vil ég bara segja takk fyrir að horfa á myndböndin mín. Ég er mjög ánægður með viðbrögðin. Það eru margir sem hafa spurt hvort ég sé með einkakennslu og svarið er já. Ég geri einkakennslustundar yfir netinu á til dæmis Facebook eða Google Hangouts eða Zoom og það kostar 15 bandaríska dollara á hálfan tíma. En mig langar líka bara að hitta og kynnast nýju fólki, þannig að ef ykkur langar bara að tala í nokkra mínútur og kynnast mér betur, þá getið þið endilega haft samband við mig og það kostar ekki neitt bara til þess að spjalla og tala aðeins. Hvað varðar lektíuna sjálfa, þá snýst það mest bara það sem þú vilt læra. Ég er til í að hjálpa ykkur með framburð eða málfræði, fara yfir æfingar, eiga samtal eða hjálpa ykkur við að lesa bók eða Íslendingasögu. Þú segir mér bara það sem þú vilt gera og við gerum það saman. Ég er líka að leita að einhverju sem getur hjálpað mér við að læra arabísku eða að æfa arabísku. Sérstaklega ef þú talar mállýskuna í Jórdaníu eða Palestínu eða Sýrlandi eða Líbanon, þá myndi ég kannski vera til í að hafa svona smá skipti á kennslustundum. Þið geta haft samband við mig með því að senda tölvupóst á icelandicforforeigners@gmail.com. Ef þið hafið spurningar þá getið þið kommentað fyrir neðan eða sendt mér tölvupóst. Takk aftur fyrir að horfa á. Allar athugasemdir ykkar eru vel þegnar og ég vona bara að þið hafið það gott. Takk fyrir, bless bless.